asa marieta nchenkoro kwa Musomeri Mukaya nje no MCA Nyatiko Ward kutoka Kichache South ya Kisii County. Lero iga etwa barangiri tukwanire igoro ye amagendero moro chao kuri chipara ime ya Kisii County na nde tobatebi ngaki na ntoba MCA to iwete ono mna nche omo MCA Nyatiko natakancha ke gantebe ngatare 13 mutenyo sita yali ngi Jumamosi. Governor Arati na jetese itali Nyatiko CDA aga eresaba Kristo baito banyatiko n'abantu banyatiko nga nachagete kuri machipara na gora chi machine ochakire kuri machipara se county lakini senyatiko akaeresa abantu baito nga tara twara plan ende esenye njanga nje kuno mu MCA na mu apara kulima wona nataka goteba iga lero iga bana tukukwana iga chipara twena nete Jones pigutia se department ya chipara ya Kisii County November 2025 ekero twaikoro se budget yeito ye county na ena nete chipara 14 chia se department yeito ya roads na ndo mutinyo kabere umwaka oyo cyari tare ine kandi batu sabatu ga edit list yeria na begete chipara cyari kuri Nyatiko chipara 14 nkaba chipara unaona munganjire nsome itanga nkaba ipara ya igege Masagara Iranda oroboti ipari ye kwenda baka itenya kyogiro ende irana baka roboti rogoro nkaba ipara yari uchakire igege ende Nyamurenyo ende Kerenge ipara ende Safari yari CDA iya kwende twali na makarabati yanga chila ininye kamwe ipara ikorua lyo rucho yari muto mumwamu ende Gitionko ende lya bineri turumbo ko roboti kamwa ipara yari kurwa Diondiba endelia morere chipari kitu igore chinya endelia sasati kera gitwa nyanse sinjanyaro situbia katebanga nende county chikunyirorera kamwe para yari kuri Nyatiko market etire lya rubito chipari kitu igore chikoro lya bineri pari wete bate endelia mokono ipari kwenda lyo bwogo kamwe para yari kuri lya Nyambambo ende Nyamboga ende bakagetare tare ngumbu ngamwe para alukuru Kyogo ende Moneke Kyogo ali se bridge ende Lyangoko paka chisere pari weta mangayi igine chipara chiri chatakira okoro maintenance twaro seti se chinde cyarenge sekera so mu cyumba ali kulima lakini bono cyabere chimbe nkarengere ngese toto ali bira gita bono tiga twena mi pare chikoro on top of this na mwete chipara saba chatakira chichikoibo ipara ya mona mwete ne liere Nyamurenyo liye ko rwali bochura the society etire bakalia mukoro ande twenda ali Nyamurenyo katolike turumbuke kama mente pare nda ali koigora ali motomate eturumbuke bakejugo join ali gegange so mugambio na rusi turgo rukochoki kamwe para ekorwali amochoronge eturumbuke ende Kanyimbo ande nda ali ya Kerandi aga joint kabijugo join ali ya chuka kamwe pare kuru Moneke turumbuka baka Gisarala pare nyi wende koigoro ngamwe para nerere geturi moino kwende kuruge turi ese PG etire bakalibo bonjuru epare nya wende ko connect abantu baito ba sense n'abantu baito banyatiko na mwete para ekuru Kyangoso ipara nerere manga imikuru yara ba wende Kyangoso ende bakamoneke Catholic manga imoweta kabisa na mwete para ende kuru ya Nyankobi turumbuke ende Nyankobi Jones chile chipara 14 nimbate list yigaga inyare konyeshya bono ekero chitwa mwachi pare echo igintu giatakire bono igitakire ngo director roads turuo muntu bwate sub county engineer uyibonero takire ache chipare chiremo lakini bono mwigwete gavana uchira se embeo asabantu baito ako batebinga nje bono mu MCA Nyatiko na ba MCA banda abatore na barona bande bataya na ntoramwa list y'chipara bwente gukora ntebenga governor so mu MCA mbali kole mapara direct umu governor no mu MCA ntuto ko work na chipatro asama gendera ku county ekero mu MCA abekire chipara se budget umu governor na era aligeria road department ya abekire bintu bitakirenyo chimashini chiororo chipare chichiremu lakini buna toroche governor Simba atete waka siasa ni chipara atete kworo kya bana inchinga nero ko kolegas na ba MCA mbali ko kolegas
bono ochakire kuburukania magenderero na siasa ine egento gavana gotuguni aba MCA bonsu gutabunaonya gutara county agotanga mbara mwachipara abana aba MCA bali na Matiang'i esenja twa ile stand yetunga to support Matiang'i bono amwire ngate tatu sacrifice aenda atwa insight against abananchi ahoro kinga ntuntura mwamagendero ndete goteba iganga litanga to sabe gavana ito atike kuburukania magendero na siasa kiro monto nabwa to busubole ngago support yense ere ntuma yetenga ngo support ya Ruto which is democratic right na into to support Matiang'i ebimbi bwente gocha samagendero to samagendero ro kerao para magendero muna nyatiko kerao kore para nyatiko tali amusi ago korera buno mu MC kerao para magendero se masimba tali ko korera boss buno mu MC kerao para magendero gavana ago korera abananchi bali ba mwakirite chikura bono ndete kubuliga abantu baminto gavana kerate tukutika korosi para nyatiko ese nchanga amusi ngo support ya Matiang'i tali ko mo support ago kora igo ampanishi buna nche ose muna abantu banyatiko chipale chitokole manyatiko mbanto kibagweto no mu MC weta chimakoli atokoigora ose no abantu banyatiko igo ntebe nga litanga nitotebe nga tigaga banati ko panisha abantu baito banyatiko n'abantu bakisi county ngima ese ncha ya personal interest kya yabwate kya siasa kya Ruto tigale michipara kilo montale mere para because abana inchi bonse ba kisi county mba mwakete chikura no bali batamwakirete mba belonged to kisi county ngwa kana bale bangu bali meru chipara ata ikoleta siasa yo MCM siasa yo ngagosengo yo ngago support nonde and then ntebe nga gavana ito nagenderete bocho cya buno bono igoro narengese masimba narenga ali kya mukaba ogotebi abantu nga omwembo echuni omu MCO gesusu ngaba moirere list y'ekipara nga libira kitama kwendo bonto bolinga chipese chikole machipara ne chagavana usine chipese che county ngona yaberera nga magenderao korwese county itere favor bonto cha kolinga bana kose motondo to komolikia achikortose echipara ntebe nga siasa iki tutema konya kemea ndabantu baito banyati kumumanyega chipara ntorwete twarwete se list chira se department y'echipara koros chipara kisi county tuganya torose rw'echipara na chitarose y'abantu baminto dine ntokwa mu atori no amakombe twende tole mesenja bono gavana wamwire nga ntundo rwakana bango otokole makiri cyasa rikire special chipara bono cyato bikira kitabwati amakarabati etoganyete tigachi machine echiche kitacheti eyo tokuju kwa mu atori y'amakombe toiremere senja gavana ero wamwire gututiga Chento masobale yondo mu MC obasi bitanali uno yo mwintekire ko kwana yo twachira igana intrero kwanera egento ke twalige ko bya siasa mabono siasa yale tiro samagendero ndagete correspond gocho mo deputy governor ito umugaka na kagete no mugaka wesigete motebiga mweshimiwa bebo emyaka nere gwika umuntu otikobwana emyaka nere gwika umuntu esika and when you are in public service there is a way you should handle yourself. Governor, Deputy Governor Obebo, you was seen yesterday at Kiamokama saying aba MCA bagesusu, mo MCA Masimba, mo MCA Chuni, no mo MCA Nyamasibi, tararu chipara kitakereko koru nyali bali masa. But I want to respond to the Deputy Governor of Kisii in this manner. Deputy Governor Obebo does not even understand the position he is holding. Deputy Governor Obebo, he has reduced himself to a clerical officer. Okonya weta makolime koligeli binto aba engineer be county batakeli koligeli. Deputy Obebo, you don't even know your position in this government. To start doing politics now by MCA Mbararu para is the lowest you can go. And as I've said, Omoshimi Obebo, emyaka nere kale kwikire hande bunayo mo lise bwe kanisa tutakeli ko ngainire. Ochaka ko ngainire nga ba MCA Mbararu para asenge mu advance siasa yeno yo bwana yesia bunanje mu MCA obasi boitangale ona rwete chipara chiane buno mu miyumi tateba last year November tokaruchi para chia boitangale chiarenge chipara 21 ngarwe para ya ekorugale endeli anya chuba endeli arang epare ko rubyo bararo tuba nyambunde epara ya inamba keigamere para yo mubaya lya bugumi chipara ekoruwe dira endege tugi ne chipara chindi chosi pikiri ya boitangale mne para yo mugonchoro eterusinga sabana betu batekerwa ende school chirosu lakini omugavana ito through his department y'echipara bakode echipara chosi piche wodi kya bobasi but ase bobasi boitangale ebatete wa advance egento kenga mo MCA tara ndetara para mo MCA tara akora gento gete
tigatokani serikali county ga amagenderero tari mo MC okoreru amagenderero na abananchi bari bagakoreru ntu naba MCA we have done our part lakini gavana Simba ne gatete advance egente kenga na aba MC ago punish asengenjo bayire siasa yabo murengo mungao tumukani nga tigakorera abananchi gasi 2027 gegwika to abananchi bari bamuyoboka abanyene biyama timairwa njeno mu MC wa Masimba ntage timbe kando y'abantu ba MC abasandi bane bakwane my colleagues tiganginyoria abantu bakizi county na a budget ya 2025-2026 ikoerere in the next 15 days chibare charati yawakira siasa iko tuaitetie budget 2025 omoti new sita. The big question the people of Kisii should be asking Governor Arati and his people, where has he been since 2025 omoti new gata osita paka bono kera Arati ni gange to kwana igoro ichipara in the last 2 weeks nalire tebira gita bubasi agachakera kuri mora asatigete eward ya ubare ekuruku boitangare. I want to say this. Igorona roche deputy governor kare kyamo kamaibazo. Nkwano whatever no mokiristare. Kako ngaina abana inji na ntura abaji bara. Number 1, let me make it clear like the other colleagues have said. Bara mu governor atari kwayo. We passed the budget in the assembly every item chigo chigokoru ne county government which we passed in 2025 omutinyo sita before mutinyo sabotarabo. Number 2, chibara cheito tu akorete budgeting tukajibeka chibara like me njomo ya msio Masimba chibara na abegete chibara 31 na print richi copy 10,000 kutomande as a word kero mo menu Masimba kera banda at least banya 11 family bamanye no buri mu bwarati waikiro moyo because I put those roads in the budget. I forwarded those roads kuchakira umutinyo start to forward umutinyo komina kabe komina limo buna wa minto bateba na andi to forward umwako yoiga umutinyo kabere to the department ya roads. So the governor has no excuse, he has no place to hide. Let me remind him that you can cheat some people for some time the way Bob Marley said, but you cannot manage to cheat all the people all the time. Owo mubu ayo ikiromwe chipara na abegete ase for maintenance yo mwako yo chibara nabongo soma kwikiri Masimba matangamano yachi okora Evangel School ya mainya yachi okora ya makini liongeri lya nyandiko ende lya mwambi lya kera gita masa ramasha lya mugaka lya michoki lya ngoye lya mirigo emborogo primary school lya getanda St Mark Kerema ende bakalia tumbo lya Pius lya okora nyanja Masimba town street bare lya kweta nyagitari maigari ku hospital road yakora ase tundwari ito ya Masimba buying center eto gwate bare koroku ngalia getanda lyo ntiri yakora lya tumbo libateria tandi matangamano Masimba riuri lya enja lya mandere bare inje nanye igorete ende pake korere mosisa ebare korokwa lya nyata lya nyabuga metembe nyagemyende bakasukuta secondary lya nyata getunwa metembe ende bakaramasha junction ile kwenda zi booster igoro ya to pasta ngote ebare koroku motonyoni yenda baka motonyoni Catholic bantu bande bakwanda motonyoni school mbabu atibara ebare kuramasha police station yenda liyo nyanzi ende matemboro ebare yu yana go igurwa. I put that road on the budget. Ebare korulia gwako lya keraka rugora lya bantu boye komba mate bare yama kinirya birundu yachi gokorera lya rabani ebare you supposed to be open etre lya BSA gari ebare koru ekonda ke konge primary to mintege ntongere tarakwanera ebiragite ebiga twa biagore tu onya Arati kare genuine ngano mugusia gokorere gasi he should lay bare a contractor ya etu biragitebi and how much money Simbabu Arati arosati kuchimubuko ye chibesa na chicho kuminyokie town left right center na chicho tumia gwaka aba MC bande buko egento kende ndageta tebe Simba na rodro mwana mitanya batanga ne ubukurumia korwani rero ega Simba na ate ni mutu yaito ato contractors bali ba bakore gaskisi ato tebinga kasi ye kayo contract agete egasi ye kayo contract Simba rero na ere cleaner na ere ku make every decision na ere contractor na ere guyakana oizo kuri no ne county matega na mweshima bosi atebanga we have 6.3 unspent balances really? Contractors bali ba loko abantu baito bagusi contractor tino na yomo yakanirwe gasi yakorirwe county
totagete gusaba mwana minto Simba tajete gusi ko teso mugusi iga ajete gusi akorera mugusi egasi oye segi yae abwate no mwishimio Matiang'i ntunto bwati shida lakini tigakorera mugusi egasi ab mugusi na roje ngegendere and at the right time mugusi na make a decision inga igana magoso tu akorete se county to Busongo. Governor Simba arati obere dagote yabantu nga chibese cyagorebera kita 1.8 twabegete budget ya 1.8 billion ngo seviri chibese yabayibare koiba na chigokora ndete mbeke gabantu bamintu ande tumanya na ba MC mbara ande bintu bwate records chikworoki chibese tugorete biragita tali chia Simba arati chibese chikorete biragita ni chibese chia Kisii County Government echitwabegete budget ande buna moigura bachumba batebire kandi twabeke budget ya 1.8 billion abuno ebira gita chibese cya kuru 800 million chikurebera gita chikorigio morom chikorigine nebintu binde lakini buna moigwete aba emsha bagoteba ebira gita birimbi gorire century yo botantano wake ebira gita the lowest bidder yaliko ni ebira gita yaringe 400 million lakini Simba arati akagorebera gita at 800 million agatigo monto 400 million igo chibese era akabike chichinde muguko akama kogenda asomonto kolimye biragitebi akaroranga abantu mbayo gusiba rali me biragita agachiko omogero kuruko mondi kurumigori agote ange biragita ni bya serikali lakini ni private person ubate biragita nganero gutulimi nande gento gegotogechi sana abantu baminde bitokobori geko garatonya kuminyoki kuna nde tokori no echi palechi ngabono igo ngabaka abantu bakoli mu motaro iri bakolima nabagere baka abantu bagusuna na kigali kiri cyo morom nabagere nalyo totete kobori gabantu baminto oende gusiengima ntobwati bana bara tenene se kigali kiri basuna nabagusi ntobwati plant operators bara bagusi bara agende biragita bibatoro se chipara to kumobori igo ochago tanga ne chipipe atachire ngana kitoko mubunia bono njegendo natago te abantu baminto nekene mwana lina ikagoteba eke mogo tubwate se abantu baminto mobasa wanja tuoneli go bolimo tiga chipara chiremwe ande mobwate right una abantu bagusi bugusi engima onye para teraro mebira gitabiri orwete bango yawo nabo kwa mu atogende ase nyone isisi togende se nande nabo tukwiremera litangani so that ekera guchugocha kutuboli chikura tumoboli nga ekera aturuka bono chikura chiro chinto chiko mwanga itokurusi mbia mono ikiomo erio kabisa bantu bana wa Mazimba from today this afternoon finally I want to make it clear that if Arati will not send the county tractors, the county machineries to Mazimba ward in the next 14 days. Mimi mtoto wa Mazimba, umwana weliroba, umwana obesare, umwana omayo, omuchumbo nyalibali 2027, tutazimamisha mambo ya cess, mambo ya revenue collection na tutafunga ofisi ya sub county until further notice. Na hii mufikie governor kwa sababu watu wangu wa Mazimba wanatoa pesa ya ushuru na wameteseka ya kutosha and I'm not going to tolerate that nonsense. He will kill some of us but will not kill all of us. Asante.